Yeah, sekukahle. I can see ukuthi khona lokwenzekayo ke manje amageba. Yeah, seku-right ke mageba nyalo, sengiyabona. Yes. Okay, bami masinyane nje siyaqala. Sibonga kakhulu ukuthi nibe nathi la. Bengisaconfirma nje just few things. Maswati lamahle, siyavusela, sithemba ukuthi etinzanjeni tethu kuhamba kahle. Mageba usibambe letinzambo namuhla. Mina ngiceleke ukuthi ngibe ngala kulama platforms lamabili, iSwaziland News neSwaziland Democratic News, lapho khona sitabe sitsingisa indzaba ye national shutdown. Sinaye lapha ke umphasi lomkhulu, Maswati lamahle, ya yasenkhohle kutethula la ngingizwele Martin Dlamini, ngingumhleli weSwaziland News. Eja kuvumelana ke kwalama platforms lamabili, ngitaba live ka Swaziland News na ka Swaziland Democratic News. Sitabekela pha ke Maswati lamahle emakhaya, sinaye Sticks wakaNgambule, ungu-Secretary General wenhlangano yetisebenti tetekutfutsa i-public transport lokuthiwa ke Maswati lamahle iSwaziland Transport Communications and Allied Workers Union. Sitaphindze-ke futhi sibe naye laphana-ke umphathi lomkhulu, chairperson weSwaziland United Democratic Front, nguLucky wakaDlamini, bese basiba nemphathi we-ID laphaya elungena phansi wakaDlamini, bese sibe futhi-ke nemphathi we-Political Parties Assembly lokuyi-PPA, nguNompulelo wakaMotha uLangosi. Ngiyaqala nje ngawe Msuthu lapha, siyevathi kusasa ting 12 April kutaba ne-national shutdown, isebente tekuthusa kutabe tingasebenzi. Ungachazela nje umbukeli ukuthi ngabe kutawuhamba kanjani nje njengoba sebathamele njengamanje? Cha, azibusele Mlangeni, sibusele ne panel yakho yonke, leadership ye SUDF, leadership ye IDEAL, leadership ye PPA. Mlangeni, ku namhla sihlanganiswa indzaba le lehlupha lonke leSwati even and siyawabonga emaSwati, siyawabonga nema-workers le savele abonakalisa ukuthi le ndzaba ayiwaphathi kahle and asiciniseko sekwekuthi lokungaphatheki kwawo kahle aphumele ebaleni ngabo. We know the conditions le lakakhona and lakenta lokuthi nalemhluphako lendzaba ende ungathi ayimhluphi. So Langeni, some of letindzaba lesitawutiteka namhla titsintsa ukuthi kunetikhalo letafaka kuhulumende for ngeminyaka wa-2021 letisolo tingakaphendula kuze kube ngulamhla, and then indzaba yekwekuthi lelanga lakusasa lilanga lelahlukubeta wonke emaSwati eveni, nalawa bekakhona nalawa bekangekho, bakhandza ukuthi kunaleyo nkinga lechamuka na 1973 decree, lapho khona live lebiwa emaSwatini. Bese ke kuba nguna indzaba ke yekuthathwa ngesihlungu kwalomunye lebe kayincenye yethu alwela emalungelo ethu njengesive, umnumzane Maseko. Mlangeni, angathi ngekuhlonipha labaholi bami ungenye nabangavusela before singene ngekithini. I will be guided by you. Msuthu, ngitawucela ukuthi ke ngibonga kakhulu laphayana isitova ukuthi nabo beme kahle yini kuma networks. Mlangeni Lucky Dlamini, ungavusela. Angibonge Nkosi, ngikuvusele Nkosi, nalobambe tinsambo babezulu. Siyavusela, ngivusele nabalingani bami ababuya ku-SADCAW naku-PPA naku-IDEAL. Sifuna kusho nje singe-SUDF ukuthi sesivele sime ngemumo for lo mhla ka-12 April lo wakusasa. Kungaba kuvusela nje kafishana Nkosi ukuthi thina silithatha ngelizinga lelisetulu lelanga lakusasa. Kithi bekungema konke, kodwa nje sibukane naleli langa nje lelakusasa nje. Kuloko nje Nkosi lesingavusela ngako emaSwatini emakhaya. Mlangeni Bansi, siyabakhulu Nkosi, siyabakhulu Mlangeni. Mlangeni Bansi, uyakhona yini kusiva kahle emakhaya? Asewuvusele emakhaya sitova ukuthi uyevakala. Bansi Dlamini. Yeah, Makeba, so khonile ku-connecta omayithula ama platforms. Sitokhona ukuthi ngiyathemba ngiyabona la ka Democratic sekuvele ku right. Makeba, uyangiva kanjeni? Makeba. Okay, athemba usasetha ngale Makeba. Asesithole ke umlangeni from PPA, Nombulelo Motsa. Ugcina khala nge-network la, sitabe soloke simzama la. Ya, ngicela ukuthi Mlangeni Bansi na PPA Nombulelo nizame lapho ukuthi nive ni connecta, sidabe siqhubeka ngala bese sesiya seniyakhona ke kungena. Ngicela uqhubeke Msuthu, ikakhulu ingcikithi yayo yonke le national shutdown ngala, singakakhulumi ngema border blockades, isime kakhulu kube kubetekuthutha. Sewusiphe ukuthi kutawusebente kanjani kusasa. Ngiyakubona Nombulelo soyavela. Uyasiva Nkosi ekhaya? PPA. Ngicela usiphe Msuthu, usiphe ukuthi kusasa betekuthutha abalalele kusasa ukuthi ngabe nembuto ukuthi kuba ngu-12 na 13 noma kutaba ngu-12 kuphela the national shutdown. Ucacise lapho Msuthu. Cha, siyabonga Mlangeni, sibonge kakhulu emaSwati nalesikhathi sawo lesibaluleke kangaka nemali yawo. Sitawuzama lokuthi sishapukele Mlangeni ukuthi siteke indzaba yokuthi kusasa basebenzi betekuthutha batabe bavakalisa inkulumo lethi abakaphatheki kahle vele, and indzaba yekwekuthi live lisime kanjani, libuswa kanjani, ngiko lolokungona bathi angeke lokuthi kusasa bese kuba ngulelinye nje lemalanga. Sesikwetayele ke lokuthi bese kuqhamuka labangekho lakithi bathi batshele live, batshele nemhlaba ukuthi kutawube kukanjani. Mlangeni, kusasa ngeke kube langa lelifana nawo onke emalanga elisebentini betekuthutha, nawe Makeba nesive nje sonke. Lese sikwetayeleke ngilokho ukuthi kuthi kungenzeka kanje bese ke ubana naba labakhokha abantu ukuthi batewuhlukubeta ema-workers, bawashaye, bawadubule, bawagilise tika. Indlela yethu ke yekulungisa lokho seyahlukile, ayisasiyo njengayithola. Asokwati nje kuphindze sibokhokha abasebenzi sithi abahambe bayoshaywa phindze badutshulwe, ngoba sesiyati ukuthi kubasebenzi betekutfutsa hulumende ubathatha njengembi, uvela akhokhe tibhamu, akhokhe nanemasoja. Indlela yethu yokusebenta itawehluka kusasa. EmaSwati nje besingawakhumbuta lokuthi itolo uma besitsite angeke kusebenteke ngendlela lefana nawo onke emalanga, okuye bese kuba njalo. Satawukhetha-ke emaSwati-ke ukuthi akhetha yiphi indlela yokusebenza. And sithi-ke emlangeni, nawe mfoka Mageba, sibonge emaSwati ngoba le ndzaba lesiyitekako icala la ekuthenini simaSwati. KunemaSwati-ke langabuki lokuthi afake siphi isigcoko. KunemaSwati nje layalalele le ndzaba letekwako, simaye le ndzaba iyevakala, sitawuba ingcenye yawo. Sitawucala ngalawo-ke kuwabonga. Bese-ke sesililela-ke naba labaye bathi asesihambe siyocela kulolo sigcilatako, simcele ukuthi asigcilate kanjani. Kutawuba liphunyana-ke lokuthi the progressive organization bese seyenda kanjalo mlangeni. Lokho akusho ukuthi baditha tethu, kusho nje lokuthi asesihlukanise le ndlela lesiyi-approacha ngayo letinkinga tethu letisikhungethe njengelive. Atawuva ke emaSwati ngoba siye sikhulume nawo, siye sihlanganise tinhloko nawo. Akusho lokuthi siphambana nawo noma kuliwa nawo. Sizama nje kulungisa i-challenge lesibhekane nayo as a nation beyond lenzaba yema-organizational logos, names and all that. Sithi-ke emlangeni kusasa basebenzi betekutfutsa batawube bakhumbula nayi indzaba nayi ya 1973 decree, and emaSwati nabalingani bethu in the mass democratic movement bebayimemetela kakhulu lendzaba yekuthi asesitsinzeke phela nanathi etindzabeni letihlupha live. So it shall not be a normal day for us kusasa mlenge. Indzaba ke ya 2 days sasivele sikhulumile kusuka enyangeni yaBhimbidvwane, kodwa ke leto ngxoxo leto tisaqhubeka nemaSwati lamanye asitsinzile akusho la kushoko. Inhlangano itabe se iyakhuluma kusasa langeni mase icedze tingxoxo tayo nekuhlonipha yonke imikhakha yetigaba tenhlangano. Tawube sekuyashiwo-ke lokhu ukuthi titawuba linye yini lelanga noma tawuba mabili. Langeni indzaba lengiyona isikhungethe kakhulu basebenzi betekutfutsa nalokuba ke ingcenye yetinhlangano letibuke emalungelo eluntu. La egumeni lethu noma ke sangweni sithi gender balance, kunalendzaba lena lesayifaka government lehlukane ngemikhakha lengathi cishe ibe lishumi lakayadiko. Bese ke kuba nalendzaba ke yekufa kwemfoka Maseko lesimhlonipha kakhulu. Angeke sikuvumele lokuthi bese nje kuba ngumlando ukuthi wake waphila phinde wenza. And lokho kuyawufuna vele ukuthi kuze kuphumele ebaleni lokuthi udliwe yini ummeli wemalungelo eluntu umnumzana Thulani Maseko, kwendiwe futhi institution letawuba credible, hayi labotsotsi. We cannot allow ukuthi botsotsi bati-investigate ngoba kude into lesingathi sitakuyithola out of that process. Ngeke ke emlangeni sibe sinaba kakhulu kulena ye-petition. Besiyifakile nasemikhakheni yetfu tekuchumana. Sitawuzama konga isikhathi sakho nje nesikhathi semaSwati, kutsi sithi tintfo lesingati-highlight for your meeting mlangeni nani maSwati lamahle. One, kutsi kusasa indzaba yalaba bemanga, emaSwati ayabati kutsi bobani, ayabati kutsi bathi 10 tolo kwenteka yini. Angeke kube lusuku lolufana nawo onke amasuku lolwakusasa, ngesizathu lesithi live lathathwa emaSwatini, lamikiswe emndenini. Lokho mlangeni kutawufuna sesike sikucacisele ukuthi nenhlangano yakamhlaba yetisebenzi seyikuvumile indzaba yekwekuthi tisebenti titawukhulumisa indzaba tenhlalakahle yato kwengca lapha emsebentini. Lakithi-ke bese kuthiwa nawufuna kwetfusa bese kuthiwa ipolitiki, ungakhulumi ipolitiki. Sengeke-ke sakhuthuzwa botsotsi bemajobomba, sikuvumele lokho even at this present day. So indzaba leyenta ukuthi tisebenti tingahlali kahle ku-society, tisebenti takuyikhulumisa. Kwesibili, indzaba yekwekuthi both transport workers nalama transport owners, they are getting a raw deal from the government. Kute taba letingentiwa kusehlukanisa kule conversation, because we are very clear lokwekuthi sinyathelwa ngibani kanjani. Lolu hlaka lwethu lesalethula ku-government nga-October 2021 kuyacacisa leto tinkulumo leto. Tentiwe-ke taba-ke for nearly 2 years now kuhlukanisa leto tinkulumo leto. We can even say today ukuthi angeke tahlukane leto tinkulumo leto until size sithole uhulumende lotawutsi nginendlebe yokulalela labantu labangibona bakhalo uhulumende, ngoba without labor and without business ngeke akheke uhulumende. So we're a very critical component lesithi kutawufuna ukuthi kuze kuvakale lama concerns lesiwa-raise kuze ukuthi kusombululeke letinto, ngoba nalaba lo ungathi babonakala ukuthi bathi bayameseka uhulumende, botsotsi nje. Nawuthi uyalandzelela uyathola lokwekuthi noma ubuka ukuthi i-definition ye-employer bafitha kanjani, they are not fitting. Sitayiteka leyo ngalelinye ilanga. Bese-ke kubana naba-ke labathi bama-associations nabo, uma ubuka lokwekuthi le ndlela le kufuna ukuthi basebenze ngayo ingiyo yini, it's very much incorrect and it's very much wrong. So and sithi siyabonga and siya-recognize kulama employers lawa la analyze le problem and contribute to a resolution of the problem. Kwesithathu mlangeni, angeke sidzinwe kukusho lo lokwekuthi emaSwati nema-transport workers ayati nje ukuthi besigijima naye umfo kaNgcamane. Uma-ke sekadliwe kanje, adliwa ngendlela lesho lokwekuthi umbuso unesandla kulendzaba, angeke ke bese lokho basebenzi betekuthutha bayakuvumela ukuthi kwenteke. Kutawufuna ukuthi sibathole labo tsotsi labadle umfo kaMaseko, because sine kuvuleke isikhala lesingeke sikwati kusivala ngekuhamba kwemmeli wenhlangano, umngani wethu lebesigijima naye even the very last year, besisebenza naye tindzaba. Tebasebenti betekuthutsa, including the business transport being the employers. And kwesine ke emlangeni lesingakushicilela ngilokwe ukuthi indzaba ya April 12 nendzaba ya Thulani Maseko nendzaba ya June 29, indzaba lesitawuhlale sitikhulumisa le njengabasebenzi laba organized. Angeke sicele imvume futhi yekutikhulumisa, and angeke sicele kulona longiyena asigcilata noma asinyathele ukuthi lamalanga lawa siwatreat kanjani. Kufuneka siloko bahlale bakwati, and uma ke bathi i-Holidays Act isabanjwe ngabo, thina ke sitakukhombisa lokuthi emaholidi sibasebenzi sitakwakha ngalendlela lesinyatheleke ngayo ukuthi siwakha kanjani. Mlangeni, sitawuthi ke umsebenzi wakusasa ubandi tiwumemetele inhlangano temalungelo eluntu, leminye imisebenzi ingekhatsi eveni, leminye ingaphandle eveni. Sitawucela nje lokuthi ama comrades abe very careful kulokubuketa lokuthi labahambako bahamba baya. Imenyetelwe ke imisebenzi eveni ukuthi itawuba ngakuphi, itawuba senyuve, itawuba se eParliament, ibe se embassy yakaMhlabuhlangene. Lenye ke imisebenzi itawuba ngaphandle kwelive. So sitawucela ukuthi ama comrades akwethabele lokho and akwati kunaka ukuthi nakuhanjwa kubhekwa le kusuke kiwe emsebenzini yemalungelo eluntu. Mlangeni, nayo besiyilethile esive. Msuthu, kanje Msuthu ungakaphumi uke ucacise ukuthi kuye kwendeke labanye bathi hawu ngidawo yedolobheni ngawubona khona ngoba uthi uhulumende konke kutabe kunormal. Makwenteka ke sakala edolobheni lona loyile khanzakala ukuthi sekuvele sekubabede kwekuhamba, bese kwenteka kanjani simo lesikanjalo sibese silungu? Ungathini kucwayisa kulabo lotawukhana batawuva nahulumende athi hayi kutabe kunormal kusasa, nasafika sekuba netinkinga kasakhona ukufika ekhaya? Ungathini kucwayisa kuloko nibede kuthutha? Emlangeni, sitawuthi eMaswati kude lofika itolo, lofika itolo utabangakhona loku kutihambela yokukhwela ibhasi noma kufuna kuthatha lihambo thide. Tindzaba lesitikhulumako leti akusithi tindzaba takadzeni kakhulu. Sibala tinyanga letimbalwa nje lapho khona uhulumende asukuma abatshela into lengeke yenteke, lati kahle ukuthi angeke yenteke, wawatshela eMaswati. Asakhumbula nanyalo lokuthi lamanye alala kuphi etigangeni ngalendzaba yahulumende wemanga. Singagcizelela nje Mageba lokuthi Mageba nawe Mlangeni lokuthi akukavami lokuthi umuntu ativete ngendlela lethi unemanga bese uyahamba kusasa khuluma iqiniso. Noma ngahle likhuluma lihle livuphuka nje, kubonakala ukuthi ungathi namhla uphilile, but eMaswati atawukunaka lokho lokuthi we are saying tomorrow is not a normal day, and itolo sikushito lokho, and sitawuqhubeka sisho eMaswatini ukuthi letinto leti letingitona tigcina tingasendi ukuthi siphile kahle njengelive, kutawufuna sibambetane ukuthi ilungise. Ngiwo namhla sithi as progressive formations lamalanga lawa kutawufuna ukuthi eMaswati awanake, ngoba na last year besiteka yona lendzaba le ukuthi lamalanga lawa kutawuba ngemalanga la kusho khona ukuthi eMaswati lashukumisa tindzaba temalungelo eluntu. Atawube lokutsite eveni. EmaSwati-ke kufuna bese-ke asheshe ayalalela-ke bantfu labateka tindzaba tawo, hhayi bantfu labateka tindzaba tokubabulala nokubadubula nokubagebenga nako konke lokho. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu ke lamahle nguStix wakaNkambule, umabhalane lomkhulu wenhlangano yetisebenti tetekutfutsa laphayana ke iSwaziland Transport Communications and Allied Workers Union. Kusasa bekasibikela ke laphana Msuthu ukuthi kusasa i-national shutdown, tetekutfutsa titabe tingasebenti. Si live ke Maswati lamahle ka Swaziland News, si live ka Democratic News. Sitawube seke manje ke sesikhulumisana nemphathi lomkhulu we Swaziland United Democratic Front, nguLakhiwa kaDlamini emlangeni. Utawusipha njena kafishane ukuthi i-1973 lelanga lakusasa kuze kube nalokuthi nje kuba nabo shutdown lisho kutsini kangafishane, nekuthi ke kusasa nine ni-SUDF nithini, nihlele ini emlangeni? Angibonge Nkosi, sivusele balalele ekhaya. Nekusho nje Nkosi ukuthi sing-SUDF lelilanga la 12 April 1973, njengoba kusasa sigubha lona, lisho ukuthini ke Maswatini lelilanga leli? Sifuna kusho kamhlophe ke sing-SUDF lokuthi lelilanga leli lisho kumukwa emandla, bamukwa i-royal family, bamukwa ngisobhuza mhla ka-12 April 1973, athatha lo mbuso ngendluzula, athatha lo mbuso ngendlela le-unconstitutional, ngoba akalandzelanga i-constitution, akalandzelanga umthetho. Leso namhla sebakhuluma ngako ukuthi etintweni letiningi akulandzelwe umthetho, but wasebenzisa indlela lebengasiyilandzela ngoba besine-constitution. EmaSwati atikhethela hulumende. Tawukhumbula-ke emaSwati ukuthi sithole umbuso lapha eveni lemangisi nga-1968, then sakhetha nanga-72, sakhetha kwathi ka-73 lo inkosi Sobhuza wesibili wase uthatha emandla, utinika wona nganaku lesithi i-King's Proclamation, labanye bakubita nga-1973 decree, abhenisha ama-political parties, awachitha kulelive, athatha emandla, atinika emandla etepolitiki, emandla etemnotfo, emandla nje etenhlalakahle, ukuthi lamandla ephalamende, lamandla ejudicial, lamandla executive sekakuye onke. Kusuka ke ngalelo langa lesakubona ukuthi kwase sowuyasho ukuthi lotawuphikisana naloku soyawubonwa amasotsha. Bekude ke emasotsha even lakangwane, amasotsha akheke ngalelo langa ukuthi sekufanele adile nalabo lokhanza ukuthi batawuphikisana naso lesinqumo. La khona ke sabona ushabalala kwamaphathi lafaka ekhathi bona NLC kanye nalena le imbokotho, yona ke yachubeka yahlala ingilobukhosi. Yiko-ke namhla sithi singe-SUDF sine one party system, la khona kwahlala iphathi yenkosi ithethe onke lamandla. Lokhu-ke lesikubona eveni lakangwane benkosi nawo onke nje emaSwati ekhaya, kungaba kusho ukuthi kwasho lokho ukuthi lo sathethe lamandla etemnotfo, ukuthi umhlaba wakhe, ama-minerals akhe, lelitiko lesithi thine laka-treasurer, laka-minister of finance, la lesicuku semali lesilapha e-central bank, konke kwakhe ngiko ane-access at any time. La khona afuna imali uyayithatha noma nganginini. Live-ke leli emhlabeni leli kulona jwi la khona umholi walo anemali lendlula lelive, la khona umholi walo angaboleka lelive, hayi ukuthi lelive lihambe liyoboleka, but lelive selingabolekwa ngilona lolilidako aliboleka imali. Azange-ke sesikubona emhlabeni, kodwa simo lesakheke ngalo 1973, simo lesitshengisa ukuthi lo ma-minerals lesinawo. emaSwati kute la kuzuzako. Lo mnotfo lesinawo, emaSwati kute la kuzuzako. Ngiko-ke namhla sikhuluma ngokuthi kunebantu labaningi labangu-69% wale population yakaNgwane labaphila ephuyeni lobecile. Ngiko namhla sikhuluma ngokuthi kunebantu labakhubatekile labangu-156,000 labanganakwa ngumuntu. Ngiko namhla sikhuluma ngokuthi kunema-student langakhoni ukuthola ti-scholarship, maningi emaSwati lamaningi langakhoni ku-accessa education ngokuthi uhulumende lonake umndeni, uhulumende lobukela lidlanzana. Sineke sing-SUDF sifuna kusho kamhlophe lokuthi simo-ke lesithi emaSwati kufanele angazivumeli. Kona siyati ukuthi simo lesibonakala ngathi angeke sisincobe kalula, but lesingakusho emaSwatini ngiloko ukuthi lo mnotfo lo, le economic system yethu lesinayo, nokuthi ingakhona ikusondla ukuthi i-pyramid economic system. Bayathi-ke labaningi ukuthi ama-pyramid scheme emhlabeni akekho emthethweni. Ngiko labaningi nabenta ama-pyramid scheme baye baboshwe, but lo mnotfo wethu lo, onke emaSwati lasebentako asebentela indvodza yinye, onke emaSwati lasebentako asebentela i-royal family. Konke lebakwentako emaSwati asebentela ukuthi kufukuke i-royal family. Ngiko-ke sine sithi uyi-pyramid system of economic system longeke uzowasita emaSwati as long lamandla asemndenini, lamandla kusinana kulesithi absolute monarchy. Sisete kokuthi nasiye tinkantolo sitawubonelela i-judicial ibanjwe ngibobukhosi, i-legislative, iphalamende yethu ingunako lesithi kwekuthusa nje tinyoni, scarecrow, yintfo lengeke ize ilisite live. Sine executive la khona nje bantfu lababekiwe ukuthi bayathunywa, bathunywa bukhosi, bete emandla latsite labangakwenta etimpilweni temaSwati. Kute lokuhle labangakhona ukucabanga. Umuntu locabangako eveni ngumSwati wesithathu, kule nkhosi lekhona. So sifuna-ke kusho kwemaSwatini kokuthi live-ke nalikanjalo no-1973 kusho kona loko, sekusho ukuthi lesimo lekufanele ukuthi sonke ngalinye ngalinye liSwati litibophelele kokuthi kufanele sisitshintshe lesimo. Singe-SUDF-ke thina solo sibita kokuthi akube nahulumende webantfu, asibuyiselwe simo la besikhona khona ukuthi bantfu bakhona ukukhethela uhulumende. AmaSwati lamaningi aye bese ayadvungeka-ke nkosi, acabanga ukuthi lokukhetha, nawukhetha emalungu ephalamende ukhetha uhulumende, awukhethi uhulumende nawukhetha emalungu ephalamende. Nawukhetha uhulumende ukhetha umuntu lotawufike atshintshe impilo yakho. Loyo muntu loyo umkhetha ngokuthi une-manifesto. Yiko-ke sine sithi SUDF sifuna ukuthi kaNgwane kube ne-multi-party democratic elections, la khona emaSwati atatikhethela khona. Nakakhetha atabakhetha ema-policies, atabangakhethi umuntfu lomembu kwawo nje ngokuthi khona la acabanga ukuthi angakwenta abe ete loku lokufanele akwente ngako. Ngiko-ke nalamhla hulumende akhethwa solo appointwa inkosi. Thina-ke sithi sing-SUDF emaSwati kufanele abambane, abe munye, alungise live ekuthenini emandla abe sebantfwini. Bantfu bamkhiphe hulumende nakangadilivi, bantfu bamfake hulumende nangabe ukhona lathi utakudiliva. Sisho njalo nje thina nkosi sifuna ukuthi kuleli langa leli lesikuphakamisa kakhulu ngokuthi lamaSwati lalimala nga-June 29 kuya kuJuly wa-2021 akube nebulungiswa kule ndzaba le, akube ne-compensation yabo. Solo siphakamisa lokho. Lokunye lesikuphakamisako nkosi ngokokuthi kule ndzaba yekulimala komholi wethu babethulana Maseko, akube khona lokwentekako. Sithi nje akube neliphenyo lolutimele la khona kutawubuya abantu bangephandle batoluphenya, ngoba kuyabonakala ukuthi amaSwati ayaluka licaca kuluka kwalo lolikuhulumende, ukuthi nembala ungathi nguye losolo alimate emaSwati. Asikusoli ke thina lokho, ngoba uhulumende solo acalile. Uphakamisa sibhamu. Live nanyalo bahleli ngemandla esibhamu lapha labaphese kuleli live. Yiko-ke SUDF site lendzaba lena kufanele ukuthi siyilungise, siyiphakamele etulu singumaswati. Lenye indzaba lesesithi Nkosi asiyiphakamele etulu siya nje kulo 12 April lo wakusasa, ngokuthi emaswati angeke phela ayekele le education system icrumblishe, bantwana bangakhoni ukuthi bangaya etikolweni, bantwana bangakhoni ukuthi bangakhona ukuba nemifundzate, bantwana bangakhoni ukuthi bangachubeka balolongwe babe nemakhono batocudzelana nalabanye bemhlaba. Ngoba lokho kumqoka Nkosi, nangabe sithi sikhona lesifuna ukulungisa kutentfutfuko, kufanele ukuthi imfundvo ngisona sikhali lokhona kugwaza ngaso etintfweni letinengi. Sitsite-ke singe-SUDF yintfo lekufuna lena siyiphakamise emhlabeni wonkhana. Lesifuna kukusho-ke Nkosi kwekugcina ngokuthi kunema-thousand nema-thousand emaswati lekede imisebenzi lahleli emakhaya. Singe-SUDF-ke sitsite ngoba lo mnotfo wathathwa ngumndeni munye, sithi-ke leyo ndzaba leyo simaswati asiyisukumele etulu, ngoba kuyabonakala lokho ukuthi lo mnotfo wetfu sowujike uliplete la khona nje kudla labantu baka ba-royal family. Sithi-ke singe-SUDF angeke kulunge ukuthi le ndzaba lena singayikhulumisi, inga-address. Silive kufanele siyisukumele etulu, siyi-addresse tato tonke tinhlangothi letikhona eveni, letifaka insha, letifaka bomake, letifaka tisebenti, letifaka ekhatsi bosomabhizinisi, letifaka ekhatsi emasonto, ukuthi sisonke sikuleti nhlangothi asisukume siyikhulumise kamandana lendzaba lena. Ngoba Nkosi kumcoka lokuthi silive sesifunane lokuthi kukuphi la silahleke khona, ngoba kubonakala ukuthi labanye bacabanga ukuthi live lenkosi kude namunye umuntu lonelive emhlabeni. Live lalabo laleso sive lesikhona kulelo live. Ngifuna awati ke lokho ngamhlophe emaswati ukuthi kulungelo lathu sonke simaswati ukuthi sitikhetsele baholi bethu. Kulungelo lesinikwa umhlabuhlangene, kulungelo lesinikwa ngu-African Union, kulungelo lesinikwa ngu-SADC, lapho khona nelive latibophelela khona ukuthi siyawuba nalo lelo lungelo lelo. Singeke ke sibe yiSwaziland bese sicabanga ukuthi thina emave umhlaba unjena njengoba unjena, sethi nesodvwana sesitawuphuma nje eceleni, kutaba nemuntu lotasibekela baholi, kube nemuntu lotawuhlala nje abe umholi wethu, noma angenti lutho, noma angatifezi tinjongo talamaswati, noma kude la addressako loku affecta lamaswati. Namhlanje Nkosi live lijikwe etulu, live selidliwa mangce ngokuthi lo mholi wehlulekile kuba nemholi, walandza abantu bangephandle lesithi pheceleti ngama-mercenaries. Nkosi awukwendi lokho emhlabeni kokuthi ulandze ama-mercenaries utowanika yonke le machinery ye-security, ukuthi salabalida laba be-security laba bakangwane bese balandzela bona. Tandla tibe i-security yethu ibe setandleni tebantfu phaca, bantfu nje phaca labathethwe kulelinye live. Siyakubona labathethwe kuhulumende wakulelinye live, but bantfu phaca labahambe bayoqashwa ngokuthi ababuye badile nanesimo lesinaso eveni. Simo lesinaso eveni Nkosi, simo setepolitiki sitawudzika ngokuthi sisilungise ngetepolitiki, njengoba sishito nayitolo ngokuthi sing-SUDF kude lomunye lesingamela ukuthi utasilungisela lesimo. Lesimo lesi sisetukwethu sonke simaswati ukuthi kufanele sisukume, noma sima-political parties, noma siyi-civil society, noma silisonto, noma sibosomabhizinisi, kude lomunye umuntu lesingamlinza. Kufanele ukuthi ekugcineni kwako konke sihlale phasi sisikhulumise lesimo, sibone ukuthi kule tinkinga leti siphuma kanjani. Kwehluleka Nkosi bomakhelwane, kwehluleka abantu labe bahlome ngako konke, emabhunu bekahlome ngako konke. I-army lebeyisetulu kakhulu emhlabeni, kepha ekugcineni yehluleka. Sifuna-ke kusho ukuthi kude lokutamsita Mswati, kude lokutamsita lo hulumende wakangwane. Lokutamsita kunye ukuthi avumele intsandvo yelinyenti yenteke kangwane. Angeke live libuswe yi-minority, angeke live ukuthi umnotfo walo bongadliwa idlanzana aze umholi walo abe nemali kwendlula lelive, ukuthi lo mholi angaze aboleke lelive imali. Lesikucala ukubona la emhlabeni, umhlaba unjengoba unjena nje, ukuthi kungaba nemholi longenemali kwendlula lelive liphelele jikelele. Lokho Nkosi simaSwati kufanele silwe nako ngendlela tonke lesingalwa nato. Umfana nakangafuni kusukuma ke Nkosi, ahambe uye ubekwe kwemashekeshe, lamashekeshe nakamluma bese uyasukuma, uyahamba, uyagijima. Sifuna-ke kusho singe-SUDF ukuthi tonke tindlela titawusetjentiswa kusasa. Asithi bantfu abahlala emakhaya. Nasithi bantu abahlala emakhaya, sisho ukuthi naba be-textile workers labalapha emathapha abahlala emakhaya, naba be-textile workers labalapha lapha enhlangano abahlala emakhaya, laba lapha ebuhleni abahlala emakhaya, labasebenta ngala ku-agricultural sector, onke ama-workers, sisho ukuthi nje akahlala emakhaya kusasa. Si-respect lokuthi sonke sifuna le ntsandvo elinyenti. Intsandvo elinyenti ke Nkosi kude lotasilwela. Kufanele ukuthi onke amaSwati asukume, atshengise ngayo yonke indlela kokuthi ayafuna kuphuma kule ngcindzetelo. Na ufuna ke kuphuma engcindzetelweni, kude indlela longenta ngayo, ngeke sibese sesiyancengana. Kufanele ukuthi sonke kube khona lesikwendako, sisabente lokulula ke maSwati lela kusasa, ukuze kuthi angalimali etindleleni, ahlale emakhaya. Nakahlele emakhaya ngula khona atabe eva ukuthi baholi babo bathini. Kuloko nje Nkosi kafishane lesingakusho ukuthi nasithi sifuna le freedom nale democracy, we are not apologetic to anyone. Asithi sifuna ukuthi umnotfo ubuye etandleni temaSwati. Ngiloko lesikushoko nje Nkosi, kokuthi ekugcineni kwako konke. Mlangeni. Yes Nkosi, kuloko nje Nkosi, bese ngisonga Nkosi, sekulahlwa i-network la. Kuloko nje Nkosi lesingakusho ukuthi amaSwati emakhaya, i-youth, ama-students, the unemployed, bomake, asiphume ngebunyenti bethu siwusekele lo mkhankaso lo, sihlale emakhaya. Sikhona kokuthi laba labaphumako labatawuya kuleta ndzawo letinye letibekiwe batawuphuma baye, but nje sithi labaningi Nkosi abayibambe emakhaya. Ngiloyo avuke egedeni, avale egedeni kokuthi kude lophumako la gedeni ekhaya. Nako nje lesingakusho Nkosi, angeke sakuvumela kokuthi live belingaphathwa at ransom, libanjwe at ransom ngumndeni munye. Lokho Nkosi ngeke sikuvumele. Nangabe emadvodza akhona kulelive, kusasa sitawabona ngokuthi avimbe imindeni yawo ngokuthi kude lophumako lakhaya lohambako. Live lidzabukile, live lihlabe inyanza leyo. Loku yintfo leshaqisa Nkosi, lekungafanele ukuthi yenteke noma ngakubani. Mandla. Siyabonga kakhulu Mlangeni. Ngulakhiwa kaDlamini Maswati lamahle lo, ungumphathi ke lomkhulu laphaya weSwaziland United Democratic Front. Indzaba yakusasa, indzaba Maswati lamahle ye-national shutdown. Sibakhona Mlangeni ukukhulumisana nawe lapha ke si live kaSwaziland News, siphindze futhi sibe live kaSwaziland Democratic News. Yabe sithi sitabana mphathi we-PPA la, longiyena ke Nombulelo Motha ulankosi. Yangathi ke ngathi sitawutfola make Sibongile Mazibuko, ngathemba kuzotawuzama kusangene la. Usekhona Mlangeni Barnes Dlamini elayinini? Ngeke ngakubona uthi shati la. Mlangeni, umane uvule i-video lapha, bafuna ukubona emakhaya. Waka Ideal. Dlamini. Mlangeni. Ya ngathi umlangeni phansi la usenetinkinga la tekuconnecta. Mageba, ngathemba kuhamba kahle mfana wakithi la kuma networks ethu lapha, umlangeni akakhona ukungena. Ngabe make sibongele Mazibuko, nangabe uyasiva, umana ungene make, sitokhona ukuthi sikufake emoyeni masinyane. Make sibongele Mazibuko, NNLC, utawu representa PPA. Sixolisa kakhulu Maswati lamahle, nisibeketelele nje emakhaya la, sitama ukuthi siconnecte tindzaba tabo network. Ya, ngathemba nganyelanga kufuna senike sekube ne-protest nje, network nemadatha kuze, ngoba emadatha adulile la, seke nje kubukiwe lapha ka-MTN, kuthiwe petition, phinde futhi kuyiwe lapha ka-Swazi Mobile. Ya, ngoba la kuthiwa kuyakhona, ngiyathemba uyayiva Sticks, ngiyabona la ngiyamoyitela nala kuDlamini. Ya, ngoba ngiyabona la ukuthi letinye tintfo ti-affect communication, tifuna ukuthi tike tithi nato tifakwe la kuleti ndzaba letitsintsa sive, kutoba recorded lokuthi kuke kwayiwa kwayokucelwa ukuthi kwehle kancane lokhu letindleko, phindze kungakhatheki network. Mageba, simele noma ke sisamiswe nguye make sibongile Mazibuko nemlangeni Barnes Dlamini la uka MSF, phindze uka Ideal. Angathi noma ngalapho kuwe Mageba khona yini lokubonako? Nangabe lokubonako, ungibhalele ka WhatsApp la ukuthi uyakhona la, uyambona yini Barnes Dlamini? Yes, my leader. Uyabonakala kodwa uhle alahleka ngetindzaba tabo network. Sesiyawufaka yena make Mazibuko. Uyangena manje my leader. Mhlawumbe sengaba kubuta lapha emlangeni, ngibona uyabuta lomunye la. Uthini lo munye, make? Oh yeah. Ukuthi lo mbutho uyabuta lapha public transport, uthi khona yini lokulungisekile lokuya kuma border gates, leadership, noma abantu kuyawufuna batibone ukuthi bayafika. Yeah. Ngicabanga ukuthi umlangeni lakhe Dlamini angayiphendula. Mlangeni lakhe Dlamini, kukhona kwekuhamba noma kumbe ni utatihambela lo lothambelako laphana ke Oshuphi naseMatsamo? Angibonge Nkosi, kungaba kusho nje lokho ukuthi kumlaleli ekhaya kwekuhamba Nkosi kukhona. Kepha kufanele kube kunetindlela letitsite ukuthi ukulocate. Lokusho ukuthi batabe abantu bachamuka ngema communities nangema branches. Labo organizer bethu labe baba organizer batabe basuka ngale ndlela leyo so that wonke umuntu lohambako sim-accountele Nkosi ukuthi kusuke bobani basembekelweni, bebabangakhi, kusuke babani bakalavumisa, bebabangakhi. Kungaba kusho nje Nkosi ukuthi kufanele ukuthi loyo lo kuleyo ndzawo azame ukulocate ikakhulu tindzawo letikhona la kunalama political parties, lama branches nalama nangu, then utawukhona kuyithola le information, ngoba sifuna ukuthi tonke tintfo tihleleke, kungabi nemuntu lokhandza ukuthi sesiyamgibeta kanti uliphoyisa noma usebentela state. Ngaba ngiloko, Nkosi. Sibakhulu Mlangeni, sibakhulu Mlangeni. Ya Mageba, ngazi ukuthi ke la sitawuba ne challenge. Ya, ngiyambona Barnes Dlamini, ngathi sewungenile. Mlangeni, nangabe sewuyakhona kungiva, umane uvule ivideo, noma ke nangabe kumbe. Ufuna kuvakala ngevoice kuphela, uvele emlangeni ukhona ukuthi ungene. Uyakhona kusiva mlangeni Barnes Dlamini? Barnes Dlamini. Ya, kune challenge la lengibona ngazo ukuthi umlangeni akakhoni lapha kusiva. Angizame ukukuthinza mlangeni ka WhatsApp ute ukhona ukukhuluma ngala lobo ufuna ukukhuluma, utabe sesoyavakala emakhaya. Ngoba ngiyabona ukuthi kunenkinga lengazi. Mlangeni, ngiyangithola nyalo? Sengiyakuthola ke manje. Ya, Mlangeni. Video. Angathi uthi uyangiva imayilita. Ya, nginiva nonke nyalo, mane nama mina ngiyanibona, mane nina ningiboni. Cha, fata thani ichwala pendasi nje mntwana enkosi lapha. Ukwalo kungathi kuyivideo. Aya, nako mntwana enkosi. Siyabonga. Nkosi siyavusela Dlamini kunene. U live njengoba sikhuluma nawe. Lapha ka Swaziland News naka Swaziland Democratic News. Siyathi ukuthi benisebenza Nkosi bo uclose kuthulani Maseko. Uphinde ulapha ku MSF na ku Ideal. Lilanga la kusasa liphinde lifake ekhathi kudemanda ijustice for Thulani. Lilungiswa ke ngibo laba bete kuthutha kungasiboke kuphela naletinye inhlangano ke indzaba ya April 12 itsinza inhlangano letinengi nakubo South Africa. Sitawucela usiphe kulolu hlangothi lwaThulani ukuthi ngabe ijustice yakhe seyihambe kanganani nangabe seyikhona leseyikhona. Mlangeni, ngicela kuvusela, ngivusele wena Nkosi, ngivusele nebalingani bami labakhona la mhlala, ngivusele nebalaleli emakhaya. Nalo sesiphude kungena, sicela kucolisa nje Nkosi. Thina sikhule kungekho letinto leti. Manje letinto leti sitifundza nyalo sesimhlophe enhloko. Cha Mlangeni, kulelo oyitekako kwekucala nje umuntu akacale edlulise kubonga kuleli bandla laka transport. Nakukhona abantu labawubambisile lo mshikashika, sesibuka nje ma sectors Nkosi. Labambise le tinhlangano te mass democratic movement ngilaba baka transport. And laba bamba khona Nkosi nelive lonke kuye kuvakale. Nkosi, angifuni ke ngisafuda ngokuthi te ufuna kuva ukuthi kule area yemhlobo wami, yemngani wami, yemmeli wami, yesisebenzi seMaswati, yemmeli weMaswati, Thulani Maseko kungabe seyihambe yafika. Cala nje Nkosi, umuntu acala ngekubonga wena lokho ukuthi kuye ukhona kusheshe uthole labantu labathandza kuhema nje bakhulume kuthandza kwabo. Usitholele ireport kulamalanga laphelile lebe ibhalwe ngilomnye minister khona la khaya, athuka lo mntwana kaMaseko, asethuka nana nathi ukuthi sibulele Maseko, sibe sibuhlungu. Naku ke Nkosi lengitawukusho mina, ngithemba ngikhulumela mina, ngikhulumela abantu abaningi labakhonile ekuthimba impilo yaMaseko. Le nhlamba lasithuke ngayo Minister of Foreign Affairs kule report la ibhalele umhlaba. Thina ngicabanga ukuthi nakukhona into lebesingamendela yona Maseko, leli langa la kusasa akube lilanga lelingatshengisa noma ngangibani ukuthi basishayela umuntu lobekamgcoka enhlitini tethu, basishayela umuntu lobekamgcoka ekuplaneni impilo tebantu, hayi ke tethu nyalo tebantu babethu nje moving forward. Ngivile nemlangeni lakhe lapha khuluma nge-education sector. Lo muntu wakaMaseko abengakhulumeli kuphela indzaba yokushintsha kwetembusave vele. Bekakhulumela ngokuthi umuntu uphila njani la eveni. Kungakho bomkhandza amelele nanoma ngangibani, noma usebenzi, noma usebenzi, noma ushayiwe, noma ukwashayo, noma udzakiwe, noma ukwadzakwe, bekahlala khona nje Maseko. Kuthi unemali noma uthi imali abenganandzaba. So sibuhlungu kakhulu ngekuhamba kwaMaseko. Mina kube kuya ngami, nangabe impela we value impilo yaMaseko singeMaswati nale mass democratic movement. Including i-MSF layilidile umngane wami since inception yayo. Bengingacela mina ngiticelele futhi ngiticelele ngiwacele emaSwati ngiwancenga. Lokho kuthi nangabe kukhona lebesingakwenda kutshengisa umhlaba how much we value Thulani. I think leli bandla laka transport through Mabhalane lo leader yalo lamhla lokhona la. Ngembobo laba sivetela yona. Imbobo lekufanele si-raise i-flag yamaseko. And thina as ideal we want to support le ndlela la layithatha ngayo laba baka transport. Noma ngabe kukhona lebe sikuplanile inkosi for April 12. Sesitawuthi thina cha, konke lebe sikuplanile sekutawumema etikwaloku lokusho ngilaba ka transport. Because if there's one sector le ikhuluma ikhuluma indiyende ngile sector le. So ke nami ngicela ku-echoishe amagama alabaholi lasebakhulumile ukuthi cha, vele kusasa wonke umuntu akahlalele ngasekhaya. Kusasa wonke umuntu akakhumbule ukuthi sifelwe bantu June 21. Safelwa nanguMaseko ngaDecember. Nakukhona ke into le lebesingayenda kweseka lo mshuco lesikhuluma ngawo wengwane welushintsho. Bekufanele sisukume sonke kusasa kube khona lesikutshengisayo. Njengoba sengishito kwenkosi beyikhona imikhakha lebeyilungisekile langa kithi ukuthi sitawenta njani ngelanga la April 12. But naba ke laba kwa transport nangabe lamhla bathi bona cha, indzaba isuka la. Cabanga ukuthi kithi kufuna sihlale sihlanganisa inhloko sivele sibuke ukuthi siba supporta njani. If there's one thing Nkosi lekufuna siyifunze kuyenta nyalo as the mass democratic movement is to ensure ukuthi konke lesikwendako sikwenda sikanye kanye. Sibonakale futhi sikanye kanye. Akunenzaba lokho ukuthi ungumbalabumbi but ekugcineni kwakhona nasithi sivumelana ngaloko ukuthi kufuna kube nelishintsho kangwane. Akube nelishintsho Nkosi ngoba kulabantu bakini mina labagcuka njengawo Nkosi. Lalaba sihluphako la. Umuhle Dlamini, ugcoke kahle. Eja nje ey abantu bakini mani bahlupha Nkosi. Nini bese basihlabelela la ungazi ukuthi bahlabela uNkulunkulu. Manje uyadibuta lokho ukuthi lele sifundza ngaye sileshunyayelwe ngaye ngalesine nangalesihlanu nanginalapho umnayethu umfundisi. Impela kusho ukuthi umnayethu basifundisela iBhayibheli leRoma. Ngoba leli Bhayibheli lalo uNkulunkulu esimfunda kuthine uthi yena udzabuka nalabadzabukile, yena udzabula nabampofu. Hayi naye sala sibonelela uNkulunkulu lakhe asenithandaze kangcono mfundisi. Asalabonelela ngani kadzeni bebakhuleka Nkosi ukuthi awu bekunene. uNkulunkulu salubona. Vele sive kuthi ubonile uNkulunkulu. Cha, ngiloko Nkosi umlebe kakwedlulisa nekuthi ke mhlawumbe make Mazibuko tayithola chance ukukhulumela PPA Nkosi. But nje kwami bekukhulumela ideal lekusho ukuthi thine sikanye nawo le sector yaka transport and we will support them all the way. And siyabonga nalokuthi siniketwe leli thuba, basivedelele leli thuba lokuthi nabo bawungenela lo mkhakha. Siyadi ke naloko ukuthi labanye babo including nangumabhalane sesigcina kumbona la etithombeni Nkosi njengawo. Lokunye ke lokuphindze kungenyanyise mina Nkosi. Lokuthi sitaba nemaSwati lesihleti nawo la, sakhula nawo la, sahlupheka nawo la. But nje kube simple futhi kube normal ukuthi sidabuka bona la sikhulume nawo. Kwakona lokho abnormal Nkosi. Kufuna nje lana utiyele letiyeni uyohlola umuntu wakho. Ubuye nangala utongivusela nami sinathi iviki. But le nto yokuthi nje wena Nkosi wahlala lapho sijwayele nje ukuthi awu bahleti bo sticks. To me Nkosi it's not normal. And I think if there's one thing we need to ensure ukuthi siya fast track sikulungisise ngiko lokho. Sengigcina ke Nkosi. Nemalungu ethu lasephalamende laboshwa. Nanyalo solala ejele. Ngicela kusemaswati kusasa akhumbule lawo malungu ethu lasephalamende laboshwe laboshelelile. Sive ke sijabulile la kusentenswa lo wake intuthuko Nkosi. But mine ngingedwa ekoneni lami khona lengakufunza. Ngathi kungenteka kube kwenta i-example ngantuthuko. Kusetalikhulwini kulama MPs. So bengingathi ke sisenda lokhu lesikwendako kusasa, akube necampaign lesitayisukela Nkosi, sivele siyisukumele yalama MPs. Asahledi Nkosi, ahledi isikhathi leside ngekhathi, asaphindze ebusika. Akusimnanzi kuhlala lengekhathi Nkosi, uphindze ebusika emgaqambongolo. Ngaba ngiloko Nkosi, ngithi angikhanda ukungisavuta lamuhla kakhulu, sengingava Nkosi nebalaleli bakho. Siyabonga Mlangeni. Sibonga kakhulu Mlangeni. Masotla Amahle ngubhanisi wakaDlamini, laphayana ke ngumphathi waka Ideal. Mlangeni, siyabonga. Sesibona ke make Mazibuko la uyavela, lokusithokozisa kakhulu. Make Mazibuko, ngabe uyakhona ukusiva, make Mazibuko? Yeah, kuyevakala. Siyabonga kakhulu make, siyabonga kakhulu make ukuthi sigcine sikutholile. Ni PPA, indaba yakusasa ngabe nitsini? Besithembeka ukuthi sitabane mphathi lapha, chairperson we PPA. Sesiyabonga ukuthi ke sikuthole njengoba nisebenzisana lapha na PPA. NangemaSwati alalele, nitsini nga April 12 ni PPA, make Mazibuko? Thine basebenzi basemabhasini, nabathi stay away, sitawulandzela sona, ngoba loku kuthi sikusetshenziswane kunebantu laba le 7 lonke lesikulo liyacala ngalomhla ka12 April. So thina siyahambisana nesinqumo lesithi stay away. So PPA abevele alandzele leso sinqumo leso. Kusho ukuthi nje kuya le parliament kuqashe emabhasi akunawukwendeka, futhi ke nekuthutha abantu, noma utawuthuthetela ngeMahindra yakho, asinawukwenda lokutawusabotage basebenzi basemabhasini, ngoba siyadzingana, kufuna sibambane, esitha sinye ekulelive. Nabe bekunalokunye kuye eParliament, siyawuthola lelinye ilanga, kodwa nyalo sibambisana nabo laba ebemabhasi nabathi bona stay away. Sibonga kakhulu make Mazibuko ukuthi ke usiconfirmele lokho. MaSwati Lamahle, ngingete ngacetha nemadatha enu, siyabonga. Ngathemba lo ingcikitsi yalenkulumo yanamuhla seniyitfolile. Besilesene laphayana ke na Sticks wakaNkambule. Eseneke futhi laphayana ke naye ke Lucky wakaDlamini. Sticks wakaNkambule ke ngumphathi we public transport union, yatiwa ngokuthi ke Swaziland Transport laphayana Communications and Allied Workers Union. Bese ke futhi siba naye Lucky Dlamini, ungumphathi ke yena we Swaziland United Democratic Front. Bese ke siba futhi ke naye ke umphathi we Ideal, ya Ideal ngidawuthi ke imali ekusini ke yona institute, Ideal, imali ekusini Ideal emlangeni, ngoba kuna institute leadership wathi ya ngiyi-journalist, akufanele singaba ngikwathi lokho. Ngikhumbude emlangeni ngilokusho la moyeni. Institute of Democracy and Leadership, Nkosi. Yes, angathi sangikhiwa yini. Ideal, MaSwati Lamahle, umele Institute of Democracy and Leadership. Uvamisa ke kusebenzisana kakhulu nemave, kakhulukati embassy yase US. Lokuthi iceceshe ema leaders. Ngathemba yakhumbula ke bahle bahamba baya kubo US bayawuceceshwa. Kwentelwa ke amasotla amahle ukuthi ke nasesingena ngale lapho kuba mnandzi khona kudemocracy, kuthiwa ama leaders lamanye saceceshekile ngekuphatha kubopolitiki. Yona ke le ideally ivamisa kufacilitate into leti kanjalo. Futhi ke bekungiyo noma ke ingiyo le vamisa ke ukuthi ibhale netincwadzi letiyana kuSADC kufuna yona idialogue. Asathi ke laphana ke ummelwe malume lobantu uthi akalimale loko yini laphayana, ngoba tincwadi tiphume kakhulu tiya khona laphayana. Besinaye ke futhi make sibongile Mazibuko, umngwane National Liberatory Congress President, aphindze ke abeke ku PPA. Ngibonga kakhulu ke ukuthi bami labadzala ke basihloniphe babe khona lapha ke batokhuluma nawo ke Maswati. Ngibonga kakhulu nakuwe Mageba ukuthi sikhonile kusebenzisana na sebese tinzanjeni. Ngathemba nangalolunye usuku sitawuphinde sisebenzisane ukuthi ke siqhubeke lo msebenzi weMaswati. Nisale kahle Maswati lamahle. Nike libito lami nginguzweli Martin Dlamini, ngingumhleli weSwaziland News, besilive futhi naka Democratic News. Siyabonga.